Aji la khobor koi dibo poila ase, US pra tu le Russian laga fighter jet pra takhan laga surveillance drone ke kunu mari kena girai dishe kushi. Itu laga video footage tu le release kuri ase. Apni khan yate video te dikhi bole pari ase. Itu video clip tu iman clear nai kile mane itu crash hoi ja laga drone te pra itu ola laga ase itu la footage tu le. Tu yate moikhan dikhi bo pari ase. Russian laga itu Sukhoi Su-27 fighter jet ase koi, itu pra US laga drone ena berai thaka tu mari kena crash kuri dia la tu dikhi bo pari ase. Itu Black Sea te girai dishe koi ase. Hoile bi itu la pore koa nishina US pra tu koishe, mon pra nahoi na itu unintentionally eneka accidentally tahan pra ena mari kena girai dishe koina tahan itya tak tu biswas kuri ase na ase. Hoile bi itu la footage release kura piche te aro tahan pra ki kobole ase itu la pore tu koa nai. US te ekjon manu tu le wrongful conviction te pra 34 years nishina jail te thakishe koi ase, tai ke release kuri dishe koi ase. Tai pra galat nakurina thakina ase koi, hoile bi tai galat kurishe ena kurina jail te 34 years eneka eku galat nathakila te thakishe koi ase, hoile bi last te itu tai galat nathakia nimite chari dishe na koi ase. Nobel Prize Committee laga Deputy Leader SL Toye pra tu le koishe koi ase, Prime Minister Narendra Modi tu le most reliable faces of peace in the world aro biggest contender for the Nobel Peace Prize ena koishe koi ase. Yani Prime Minister Narendra Modi tu le Nobel Peace Prize pabole de tai bi itu bishi khatra di ase, tai pra bi ena koila tai bi pabole hak ase, eneka laga de tai bi ahi ase na ase. Nobel Peace Prize apni sob manu naam huni thakibo, itu misha mishi manu napai. Tu hoile itu laga bi itu ekta ase. Aro tai tu dunia te shanti anibole paria laga leader ase koa laga majot te tai bi ekta ase eneka koishe koi ase. Apni khan dikhibo pare itu la video tu le Uttar Pradesh te aji cold storage laga godown roof tu collapse hoishe koi ase. Kuntu opor te itu cement pra banai laga thake, itu nishina laga tu le floor nishina thake tu girishe koi ase. Ena kurina bishi manu aji sham tak tu phasi kena ase ena koi ase. Aji sham tak tu duijon hi bachabo parishe koi ase. Bishi manu jam paina ase. Mura bi murina thakibo hoile bi exactly kiman murina ase, jam paina ase, itu tu janabo pare na hoile bi bishi manu phasi kena ase eneka hi itu khobor ahi ase aro video bi release kurila tu yate moikhan dikhibo pari ase bishi bia pra giri kena ase. Jharkhand laga government pra tu le EWS, economically weaker sections khan logote tahan la state te government laga jobs te 10% reservation tu le rakhi dibo ena ase. Ene society te poisa nakhena dukh kurina thake etu khan nimite government laga job te 10% reservation tu le rakhi dibo ena ase. Etu tu le society te dukhiya khan dikdar paina thake khan etu khan ke bi eke logote mili na age loi jabole laga bhabna te pra ase. Mumbai te ekjon 24 years laga maiki manu pra tu le ekdam nahola ekta kam kura khobor huni bole pari ase. Etu khan hunia time te moikhan manu pra tu ena kuribo ena biswas bi kuribo napare. Satan tai la mon te jana kam kurishe na ki eneka moikhan bhabi thake. Tu hoile ekjon 24 years laga etu maiki pra tu tai laga ama 55 years laga thaishe koi ase, tai ke morai dina ase koi ase, aro ja sal morai dina ase koi, December 2022, ja sal last phale. Aro etu morai dila tu hoile etu body dangor tu rakhibo napare karne kati kati kena eneka chupai na rakhi na ase koi. Aro etu ganda lagai ke chubabo nimite 200 perfume laga bottles khan use kurina ase koi, aro freshness khan ganda harai dibole la etu khan tu use kurina ase ena police khan pra koi ase. Tai logote ama ku jaishe ena hudia time te tai pra tu ama tu hoile Kanpur te jaishe, alag city te eneka alua jaishe, eneka hi koi thaki na ase koi ase. Hoile bi last te etu police khan pra janishe koi ase, aro etu tai la kam hi thakishe eneka koi ase. Ki nimite thakishe, ki la waja thakishe, etu janibo para nai. Hoile bi Satan la kam etu nishina kuri kena ase. South Korea te bi ja olop sal te pra birth rate tu hoile notun janam hola tu bishi kamti kamti hoina ahi ase koi. Eneka te ja sal tu hoile sobse kamti etu shadi kura khan kamti kura tu hoile record hoishe eneka hoi ase. Ajikali kuntu India te BJP khan ruling khan pra etu Rahul Gandhi pra London te jana anti India, India ke badnam kurina, nahole insult kurina, ki khan kotha koina berai ase koina Rajya Sabha, Lok Sabha te bi bishi hala majai ase aro alag alag jaga te bi eneka te Rahul Gandhi pra tu hoile aji Thursday te koishe koi ase. Tai pra etu foreign country te jana anti India laga, India thik nathakia laga, nahole India ke against kura laga kotha ekta bi koa nai, eku bi koa nai eneka tai pra tu koi ase. Etu tu hoile tai parliament budget session te attend kuribole ahishe koi ase. Etu time te tai pra koishe koi ase. Tai koi ase, judi BJP khan pra parliament laga bhitor te kotha kobole dishe koile, moi kobo ena tai pra koise. Tai koa matlab tu tai tu koi thake, tai kotha koa time te mic khan bi bon kuri kotha kobole nade ena tai pra tu claim kuri thake. BJP pra tu hoile Rahul Gandhi pra apologize kuribo lage, maaf mangibo lage koina demand kuri ase. Tai pra India laga democracy under attack te ase, ki ki ase ena koa la opor te. Hoile bi tai koi ase, moi anti India laga eku koa nai ena koi ase. Center pra koi ase, India laga electronics production tu hoile, etu electronic laga saman ki khan India pra bana tu, for the year 2023 te, etu sal nimite, rupees 8.42 lakh crore punjibole nishina ase eneka koi ase. Apni khan kuntu noksa dikhibo pari ase, yate para moikhan clearly dikhibo pari ase, ekjon mota para ekjon maiki ke mari ase. Etu bura baba bacha laga maiki ase na ase, tai laga daughter in law ase koi. Tu hoile etu maiki para kam kuribole mon jai ase, kam kuribole bhabana ase na koa time te tai ke bricks para mari kena ase koi, etu ita khan para mari kena ase koi ase. Etu maiki tu hospitalize hoi kena ase koi ase, bishi bia para mari nimite hospital te thaki ase ena koi ase. Etu tu hoile etu bura baba para apni tu moi la bacha para loise, moikhan para ki kobo etu manibo lage, housewife kuribi, ghor te bohibi, bhat sat banabi, kam kuribi, mota ke serve kuribi, moikhan ke serve kuribi, nokrani nishina, nokar nishina, etu nishina laga mentality bhabana thakia nimite etu kura laga ase. Etu nishina moikhan la society te hobi, na hoile India te bishi ase, bishi jaga te. Hoile moikhan la society te eneka gumti ase koina moi biswas kuri ase. Kiman jon etu video sai ase, apni khan bi etu bujile bhal ase. Maiki loi kena ahile bi mutual consent te para, mutual understanding te para, maiki para bi, mota para bi manjur thakia nimite etu shadi kure. To maiki tu ginia na hoi, na hoile maiki tu apni laga bacha para lua para, apna ghor te aha para, apni laga hoi jaise na na hoi. Hoile bi tai para bi, apni para bi manjur hua nimite eki logote thaki ase. Etu nimite mutual respect thaki bole bishi zarurat ase. Ekjon ekjon para understanding kura baji kuribole, ekjon ekjon respect kura baji kuribole bishi zarurat ase. Gurugram te ekjon manu tai tu foreign national ase koi, foreigners khan ase koi, kuntu la country la ase etu tu mention kura nai. Tu hoile Gurugram laga road te naked dauri thakishe koi ase. To tate local khan para tai ke dhuri kena khuri te bandi na rakhi na ase koi. Police tu spot te jaise koi ase. Aro police para tai ke detain kurina uthai na lui jaise koi ase. Aro hospital te lui jaise koi ase. Check up kuribole dimag bia ase na, na ki nimite tai etu kuri kena ase. Apni khan noksa te dikhibo pare etu tu hoile aji Himachal Pradesh te ekta gari tu hoile road te para skid kurina giri kena ase koi. Bishi bia para etu niche te giri na ase koi, etu tinjon manu muri kena ase koi. Etu piche te police khan para tu hoile postmortem kuribo nimite pathaise koi ase, aro etu la opor te case registered kurina investigation loi ase na ase, ki nimite kina kurina accident hoina ase. Turkey te kuntu ja moina te bishi khatarnak laga earthquake, mati hilia lagaise, aro 48,000 nishina manu morai dise, buildings khan bishi bia kurise. Etia tak bi tate etu building bi banabo napare na diktar paise. Tate aro bi bishi bia para barish kena flood hoikena ase na ase, pani jama hoikena ase na ase. Aro 14 manu nishina muri kena ase koi, aro bishi manu harai kena bisari ase na ase aji sham tak tu. Canada te 700 nishina Indian laga students khan laga visa tu hoile fake thake laga dhuribo parise koi ase. Canadian Border Security Agency khan para tahan logote deportation laga letters tu dishe na koi ase. Yani tahan ke India te aro pathai dibole ase na koi ase. Kile mane etu 700 nishina Indian students khan laga visa tu hoile fake thakishe koi ase, misha mishi laga thakishe na koi ase. Tahan para koishe koi ase, kun dukan logote para tahan para banaishe etu khan para ekta student logote para 16 lakh nishina loi kena ase koi. Etu bi excluding air ticket aro security deposit koi ase. Security deposit khan aro air ticket ekla para bi bishi ase. Etu khan namile kena 16 lakh loi na ase koi, khali etu banai dibole. To iman poisa phelai kena tahan tu le jai na ase hoile bi fake laga misha mishi la thakishe koi ase. Etu nimite apna foreign country te jabole ase, kote jabole ase, ki ki documents khan kuri ase hoile legally kiman time lobi, kiman poisa phelabi kuribi, ketia bi agency khan logote na hoile agency logote para kuribole la bi thake, hoile bi inia moi para black para kuri dibo, olop etu poisa extra dibi, na hoile iman poisa dibi ina laga te ketia bi moikhan biswas na kuribo lage. Etu foreign visa hi na hoi, hoile bi ki la hoile bi black te moikhan involve na kuribo lage, last te moikhan hi diktar pai jai. United States Geology Survey para tu le koi ase, aji phujur phale New Zealand laga islands te 7.0 magnitude earthquake tu aishe koi ase, aro tsunami warning issued kurishe koi ase. Etu earthquake aha piche te aro tsunami kunu bishi khatarnak laga pani tu hawa nishina hoi jai na saman khan ghor khan bi mihen kuri di kena ahi thake. Etu nishina ahibole warning tu issued kurishe koi ase. Hoile bi etu earthquake aha para ghor saman bia hua na hoile manu muria laga tu report hunia nai. Hoile bi etu nishina earthquake ahishe koile koa nishina etu tsunami tu hoile bishi jaga te ahi thake. Japan te bi etu nishina hoi thake, earthquake ahishe koile tsunami ahi thake. Union Minister Nityanand Rai para ja kali Wednesday te Rajya Sabha te koishe na ase, ja 3 sal bhitor te Armed Police Forces khan, etu CRPF aro BSF khan koi ase, etu khan tu hoile 436 manu khan tahan nijor ekla muri kena ase ena koi ase. Ja sal 2022 te ekla para 135 manu muri kena ase ena koi ase. China para tu hoile UN para China para Tibetan laga bishi bacha khan tu hoile tai khan laga baba ama khan logote para alag kurina boarding school khan te bon kurina rakhi ase koila ke reject kuri ase, etu nahoi ena koi ase. UN para tu hoile koishe 1 million, yani 10 lakh nishina Tibetan laga bacha khan tu tahan laga baba ama logote para China para jabardasti loi kena boarding schools khan te dhali kena rakhi ase ena koise. Etu la opor te China para tu koise, etu tu hoile hosa nahoi ena koise. Etu dunia manu ke China laga image bia dikha bole, nahole China ke budnam kuri dibole koshish kura laga, mislead kuribole koshish kura laga ase ena koise. China laga foreign ministry spokesperson para koise koise, etu schools khan tu hoile close facilities khan nahoi ena koise. Tate accommodations khan etu mane ase, tahan para bacha tu rakhia tu rakhi ase. Hoile bi eneka jabardasti kurina bon kurina rakhi ase, eneka koa laga tu nahoi koise. Tahan para koise, tahan para bohibole, nahole etu ki ki tahan needs thaki ase, etu khan tu di ase ena koise koise. Ekta study kura ase, janibo parise koise, East African laga Rift Valley para Africa ke duita continents te bhag kuri dibole ase ena koise. Hoile bi etu laga process tu hoile millions of years lobo koise. Yani 10, 20 lakh sal lobo ena koise. Etu moikhan bacha bacha laga generations te hi hobo. Hoile bi etu study kura ase, janibo parise koise, etu Africa tu hoile duita continents te bhag hoi jabole ase ena koise, aro notun ocean, notun pani olabole nishina ase ena koise. Etu duita bhag hoa piche te, etia African laga plate tu hoile Somali aro Nubian plates te bhag hoi jabo, duita hoi jabo eneka koi ase. Etu duita bhag hobole laga tu hoile hodai sal splitting rate tu millimeter te para berai ase ena koise. Mizoram para tu hoile poila bar US te takhan laga organic chili etu mircha tu hoile export kurise koise, US te bikabole pathaise koise. Etu tu bird's eye chili ena koi koi. Kunu moikhan Nagaland te bi thake, bishi jhal choto wala, raja mircha na hoina dusra wala mircha, etu nishina laga export kura laga koise. China tu dunia te sobse bishi population thakila country ase, aro second te India ase. Hoile bi aha sal para India para par kuribole nishina predict kuri thaki ase. Aro China laga population rate tu bishi kamti kamti hoina jai ase. Kile mane poila tu ekta ghor te para khali ekta hi bacha lobole pari thakishe. Etu piche te tinta kuri dishe, hoile bi tinta kuri dia piche te bi manu khan lobole tayar nai koise. Tahan adat hoi jaise, bhoi hoi jaise. Etu nishina ekta hi lui thakia nimite. Tu hoile etu nimite government khan para alak alak kisim kisim etu schemes khan ani ase, subsidy khan dibole, aro shadi kuribo koa khan 30 days paid leave, etu 30 days apni shadi kuribole nimite chuti lobi, poisa bi dibo, enia laga khan bi bishi provinces te para kuri dishe. Aro bi China laga government para tu hoile manu khan bacha bishi lui dibo nimite 20 nishina proposals khan tu hoile share kuri ase koi. Etu modot dibole aro manu khan ena bacha lui dibole nimite. Aji laga khobor imla thakishe. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe. Pray for the world. Kong Nagaland.